Cześć, witam Was serdecznie. W tym odcinku recenzja mikrofonu Boya BY-PM700. Jest to mikrofon pojemnościowy dedykowany dla streamerów, dla podcasterów, do przeprowadzania wywiadów bądź prowadzenia wideorozmów. Jest to bardzo fajny mikrofon, który warto porównać z Blue Yeti. Właśnie, te dwa mikrofony wyglądają wręcz identycznie, dlatego w tym filmie przeprowadzę dokładne testy porównawcze, porównujące jakość dźwięku z tych obu mikrofonów. Także pod koniec tego filmu będziecie doskonale wiedzieć, który z tych mikrofonów najlepiej wybrać. Zaczniemy oczywiście od omówienia budowy mikrofonu i muszę Wam powiedzieć, że tutaj nie ma się do czego doczepić. Cały mikrofon jest zbudowany praktycznie z metalu, mamy tylko plastikowe pokrętła. Podstawka jest bardzo solidna, ma tutaj piankę, która ma służyć temu, że jeżeli położymy to na stole, żadne uderzenia od stołu nie będą przechwytywane przez mikrofon. Oczywiście z tym jest podobnie jak z mikrofonem Blue Yeti i tutaj usłyszycie sami w teście, że praktycznie te podstawki tak średnio się sprawdzają i sugerowałbym, żeby ten mikrofon jednak umieścić na jakimś ramieniu mikrofonowym, które będzie dużo lepiej tłumiło te odgłosy. Ale wracając do budowy, oczywiście mamy solidną podstawkę, na której stoi mikrofon. Z przodu mamy pokrętło od zmiany głośności w słuchawkach. Słuchawki nie mają niestety nasłuchiwania na bieżąco tego, co mikrofon tutaj zbiera. Słuchawki jedynie służą jako interfejs audio. Jeżeli chodzi o drugi przycisk, to z przodu mamy przycisk od wyciszania mikrofonu i jest to przycisk, który ma słyszalny odgłos. Tak samo jest niestety w Blue Yeti, nie ma tutaj żadnego gumowego przycisku, który byłby praktycznie bezgłośny, także ten dźwięk jest niestety rejestrowany przez mikrofon. Podobnie jest zresztą w Blue Yeti. Od spodu w mikrofonie mamy trzy rzeczy. Mamy uchwyt do mocowania tego mikrofonu na jakimś statywie bądź ramieniu mikrofonowym. Mamy wyjście słuchawkowe mini jack 3,5 mm oraz mamy port USB-C do podłączenia mikrofonu do komputera. I bardzo fajna sprawa, mamy port USB-C, którym możemy także podpiąć się na przykład do telefonu bądź tabletu. Po bokach ten mikrofon posiada dwie blokady położenia, ponieważ do tego mikrofonu mówimy w ten sposób. On musi być pochylony delikatnie, ponieważ tu znajduje się główna membrana mikrofonu, to do niej mówimy. Nie mówimy do tego mikrofonu w ten sposób, ponieważ dźwięk będzie mocno zniekształcony i nie będzie dobrej jakości. Jeżeli odwrócimy mikrofon do tyłu, mamy tutaj dwa pokrętła. Pierwsze pokrętło służy do tego, żebyśmy wybrali sobie tryb pracy mikrofonu i mamy cztery tryby do wyboru. Tryb kardioidalny, który jest najpopularniejszy, jest to tryb, który służy do tego, żeby nagrywać przede wszystkim solo. Tryb ósemkowy służy do tego, że jeżeli siedzimy sobie w dwie osoby, to ten mikrofon możemy ustawić sobie pomiędzy dwoma osobami i on zbiera zarówno z przodu, jak i z tyłu świetnie dźwięk. Trzeci tryb to jest tryb dookulny. Jeżeli będziemy chcieli rejestrować na przykład dźwięk, który jest akurat w pomieszczeniu, czy w danym miejscu, w którym się znajdujemy, to równo dookoła ten mikrofon zbiera sobie dźwięk. Jest to świetny mikrofon do nagrywania tak zwanych dźwięków ambient. Czwarty tryb, ostatni, to jest tryb stereofoniczny, tryb, w którym możemy delikatnie, zmieniając kąt mówienia do mikrofonu z lewej lub z prawej strony, możemy bardziej akcentować lewy lub prawy kanał i jest to bardzo fajny tryb do nagrywania tak zwanych dźwięków ASMR. Drugie pokrętło, które znajduje się tutaj z tyłu obudowy, to jest pokrętło od zmiany czułości tego mikrofonu i w moim przypadku mam go ustawione na około godzinę 11, ale w zależności od tego, jak głośno lub cicho mówicie, warto sobie to dostosować do własnych potrzeb. Oczywiście między godziną 10 a 12 powinniście uzyskać najlepszą jakość tego mikrofonu. Następnie trzeba przejść sobie do ustawień komputera. Klikamy sobie prawym przyciskiem w prawym dolnym rogu komputera na otwórz ustawienia dźwięku, a następnie z urządzeń wejściowych musimy wybrać nasz mikrofon Boya BY-PM700, a następnie klikamy właściwości urządzenia i tutaj mam ustawiony poziom głośności na 90. I właśnie dzięki takim ustawieniom uzyskacie najlepszej jakości dźwięk właśnie z tego mikrofonu. I czas na porównanie jakości dźwięku. Do tej dwójki dołączył mikrofon Rode Procaster. Ludzie od tysięcy lat spoglądali w niebo, starając się przeniknąć tajemnice gwiazd. Tymczasem psychologia istnieje od zaledwie 120 lat, tak jakby to, co tuż
obok, pod ręką, w naszym bliskim otoczeniu nie było aż tak interesujące. A przecież świat, zarówno ten wokół nas, jak i ten w naszych umysłach, staje się coraz bardziej skomplikowany i wciąż stawia przed nami nowe wyzwania. Do tego, by choć trochę go zrozumieć, nie wystarczy nam zdrowy rozsądek ani nasze jednostkowe doświadczenie. Potrzebna jest także dobrze udokumentowana wiedza, między innymi ta płynąca z badań psychologów. O tym, co psychologia ma dziś do powiedzenia na temat władzy, polityki i moralności, kobiet i mężczyzn, dobrych i złych ludzi, naszych zachowań, decyzji i wyborów oraz o wielu innych sprawach z profesorem Bogdanem Wojciszkę rozmawia Marcin Rodkiewicz. Każdy w tej książce znajdzie pytanie, które sam chciałby zadać, a co ważniejsze, uzyska na nie mądrą odpowiedź. A teraz czas na test głosek wybuchowych. Bek, ubek, ubój, bój, dęby, tępy, atak, tak, opoka, otoczka, udar, dar, nigdy, gdy, okuty, kuty, bek, ubek, ubój, bój, dęby, tępy, atak, tak, opoka, otoczka, udar, dar, nigdy, gdy, okuty, kuty, bek, ubek, ubój, bój, dęby, tępy, atak, tak, opoka, otoczka, udar, dar, nigdy, gdy, okuty, kuty. A teraz czas na test klikania myszką i pisania na klawiaturze. Zobaczymy, jak te mikrofony odrzucają te dźwięki płynące właśnie zza nich. To był test myszki i klawiatury. To był test myszki i klawiatury. To był test myszki i klawiatury.
Boję możecie także podpiąć kablem USB-C do USB-C do telefonu bądź tabletu i wykorzystać ten mikrofon na przykład do prowadzenia wideorozmów, nagrywania podcastów bądź nagrywania dźwięków ambient. Wszystko możecie zrobić wykorzystując odpowiednie aplikacje i w tym przypadku wykorzystałem aplikację Rode Reporter i to, co słyszycie, to dźwięk nagrywany właśnie przez tą aplikację w tym momencie w telefonie. Druga opcja, w której możecie wykorzystać właśnie ten mikrofon, to nagrywanie filmów i tutaj polecam Wam aplikację Open Camera. Jest to aplikacja, która pozwala w ustawieniach wybrać Wam rodzaj mikrofonu. W tym momencie musimy sobie wejść w ustawienia filmowania, źródło dźwięku i zewnętrzny mikrofon, jeśli jest dostępny. I w tym momencie to, co mogę Wam pokazać, to oczywiście nagranie przy użyciu tej aplikacji i mikrofonu Boya. To, co słyszycie, to, co widzicie, to jest wszystko nagranie wykonane właśnie przez ten zestaw. Przyszedł czas na podsumowanie batalii dwóch bardzo podobnych do siebie mikrofonów, Boya PM700 i Blue Yeti. I słuchajcie, muszę powiedzieć, że oba mikrofony oferują naprawdę bardzo zbliżoną jakość nagrywania, co zresztą mogliście usłyszeć w moich testach. Wydaje mi się, że Blue Yeti jest delikatnie czulszym mikrofonem, także mały plusik dla niego, ale tak jak mówię, którego mikrofonu byście nie wybrali, myślę, że jeżeli chodzi o jakość nagrywanego dźwięku, one są na bardzo zbliżonym poziomie. Także jeżeli macie ograniczony budżet, to z Boyą naprawdę nie pomylicie się, będziecie, myślę, bardzo zadowoleni z tego mikrofonu. Natomiast na plus, jeżeli chodzi o Blue Yeti, przycisk wyciszania chodzi znacznie ciszej niż ten przycisk w Boi, a także to, co jest bardzo fajne, jeżeli potrzebujecie takiej funkcji, a wydaje mi się, ona jest bardzo przydatna, jeżeli na przykład nagrywacie voice-overy, jeżeli nagrywacie podcasty, to to, że za pomocą tego gniazda słuchawkowego możecie nasłuchiwać mikrofon. I to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ w czasie rzeczywistym, bez opóźnienia, możecie monitorować ten dźwięk z mikrofonu. I jeżeli chodzi o możliwości podłączenia tutaj mikrofonu, to na plus dla Boi mamy tutaj standardowo wbudowane gniazdo USB-C i możemy szybko także ten mikrofon nie tylko podłączyć do komputera, ale także do telefonu i tabletu, gdzie w Blue Yeti musimy zastosować odpowiednią przejściówkę, żeby coś takiego zrobić. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a teraz zapraszam Was do oglądnięcia kolejnego filmu, który w tym momencie Wam się pokazał.